Basic English Lesson 10 Stationery Whiteboard Marker Board eraser Clipboard Pen Pencil What's this? It's a whiteboard. What's this? It's a marker. What's this? It's a board eraser. What's this? It's a clipboard. What's this? It's a pen. What's this? It's a pencil. ติดต่อสอบถามหรือสั่งหนังสือได้ที่ EnglishbyChris.com หรือที่ Line ID EnglishbyChris และอย่าลืมที่จะติดตาม Facebook ของผมด้วยนะครับที่ facebook.com/teacherchris เชียงใหม่นะครับ